Бу Нам улууһун Аппааны бөһүөлэгин олохтооҕо Павел Оконешников үс саастаах уолунаан Айталлыын. Ыал аҕа баһылыга Павел Николаевич Мужество орден кавалера. Маны таһынан «За службу на Кавказе», «Ветеран боевых действий», «За ратную доблесть», «Отвага», «Память», «Мужество» мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Оҕо оскуоланы бүтэрбитим уонна оттон ити сылгыга чугас буоламмын техникумҥа туттарсыбытым, киирбитим. Тыа техникум бэтэринээр үөрэхтээхпин, бастакы үөрэҕим. Ону бүтэрэн бараммын оттон дьонум, убайдарым, табаарыстарым бары армия сылдьыбыт буоланнар хардара бэйэм баҕабынан барбытым. Тоҕо сыллаахха оннуттан сылдьаммын ол иккис компания уруомна чеченская компания буолбутугар түбэһэммин онно кыттыыны ылбытым. Мин санаабар Армияҕа үс основной туох баар диэххэ критерий бастаан оттон бэйэҥ көрүнэ сылдьыахтааххын. Таҥаскын-сапкын, бэйэҥ тутта-хапта сылдьаргын. Иккис туох языковой барьер, ну үчүгэйдик кэпсэтиэххин-ипсэтиэххин наада. Быһаарсан, кэпсэтэн нууччалыы аҕарыаххын наада. Уонна үһүс туох физическай арый подготовленный буолуоххун наада. Һин бир оттон армияҕа мужской коллектив, һин бир атааннаһыы баар, тем более араас омуктар бааллар. Оннуттан мужской коллективка иһин бэрт былдьаһыы баар буолар, онно һин бир инники күөҥҥэ сылдьыахтааххын. Онон физическэй подготовканы эмиэ эппиэттиэхтээх. Павел Ийэ дойдутугар ытык иэһин толорон армияҕа сулууспалыы сырыттаҕына, 1999 сыллаахха Хотугу Кавказка сэриигэ ыыталлар. Ол онно бойобуой сорудаҕы толоро сылдьан тааҥкалара эстэн, биир табаарыһа суорума суолланар. Бааһырбыт хамандыырын соһон баран истэҕинэ, өстөөх буулдьата көхсүтүнэн, сүрэҕин үрдүнэн көтөн курдары ааһар. Ыарахан бааһырыы кэнниттэн Москва куоракка өр кэмҥэ эмтэнэр. 2000 сыллаахха хорсун быһыытын иһин Мужество орденынан наҕараадаланар. Биһи эдэр 18 тоҕуста уолаттар буолуохпут дьэ. Улахан оннук сэриигэ бэлэмнээбэтэхтэрэ даҕаны. Эмискэ ыыппыттара. Оттон дьарыктыылларын дьарыктыыллар этэ. Ити военнай подготовка буоллаҕа дии. Боевой, огневой подготовка. Оттон морально-психическай туохха подготовка диэххэ дуу, оннук улахан хуо этэ. Просто задание оҥоробут, боевой задание. Ону толоруохтаахпыт диэн. Онон оннук тэһэрии диэн киһи тылынан эмиэ кэпсээбэт. Киһи ыарахаттары көрсөн кырдьык төбөҕөр букатын да хаалан өйдөбүнньүк. Күндүтүк саныыр, ахтар дьонум, ийэм, аҕам, бырааттарым уонна чугас аймахтарым саллаат уолгутуттан Павелтан дорообото тутуҥ. Биһиги Бурятияттан тоҕус суукка айаннаан дьэ буллубут Моздок куораты. Дьоно-сэргэтэ сэрии кыһалҕатын көрбүттэр-билбиттэр быһыылаах. Сэрии чугаһа биллэр аҕай. Командирдарбыт уоскута сатыыллар, сэрэхтээхтик сылдьыҥ дииллэр. Наһаа долгуйумаҥ, айманымаҥ. Этэҥҥэ эргиллэн кэлиэҕим. Бары үчүгэйи кытта уолгут Павел. Онтон арай биирдэ эмискэ иккис сылыгар Бу поеһынан баран иһэбин, уоран суруйан эрэбин, биһини чааспытын барытын Чечня ыыттылар диэн буотта. Дьонтон ылата хас телевизор сонуннарын тугу барытын кэтээн көрө сылдьыбыппыт. Онтон биирдэ телефоммутугар биир нуучча киһитэ бу эппиһэрбин госпиталга сытабын, эһи уолгутун манна араанньы буолан кэллэ диэн. Дьонтон Дьонно кырдьык уоттаах эригэ тиийбитин бу туох буолбутун билбэккэбит эрэ биһи аймах оттон бары соһуйбуппут даҕаны, долгуйбуппут. Арсыныгар оройуоннааҕы военкоматтар ыҥыраннар онно таххаммыт дьэ сиһилии хайдах туох буолтун билэн ол эппиһэр бырахсаны кытта эмиэ төлөпүөнүгэр военком кэпсэтэн да уолбут. Этэҥҥэбин диэн бэйэтэ хаантан истэн дьэ арыйа уоскуйбуппут. Оҕону иитиигэ бэйэ холобурунан үлэнэн иитии. Аҕабыт биһини хаһан да такайа үөрэтэ сылдьарын улаханнык өйдөөбөппүт да, наар үлэ киһитэ буолан ону көрөн тыа киһитин үлэтигэр отто барытыгар сыстааспыт. Онон бэйэбит хара бастакыттан эмиэ оҕолорбутун бэйэ холобурунан үлэнэн иитиигэ диэн. Оҕо сүнньүн Киһи буолар тугун булара бу дьиэ кэргэҥҥэ хайдах иитиллэриттэн тутулуктаах быһыылаах. Олоххо активнай гына сатаан оскуола, нэһилиэк ыытар тэрээһиннэригэр барытыгар кыттар, оҕолорбутун кытта кыттар этибит. Улахан киһи быһыытынан бу үс быраатыгар олоххо хайдах буолалларыгар эмиэ Байбал Оруола улахан диэбит, үөрэбит оттон үлэһитиилэр. Павел Николаевич Мэҥэ Хаҥалас Павловскайыттан төрүттээх. Ийэлээх аҕата түөрт уолу төрөтөн, атахтарыгар туруоран, үчүгэй иитиини биэрэн киһи-хара оҥорбуттар. Биһиэхэ авторитет буоллаҕа. Аҕабыт куруук өттө үлэлиир, дьиэтин барытын биһи көрө-истэ сылдьабыт. Дьиэтигэр үлэлээн кэлэн ылайан иһин манна биһи бары уолаттар буоламмыт ытыы-хотуу буоламмытыттан барытыгар аҕабытын кытта батыһа сатыыр сылдьабыт. Урут хаһыат боһоруттар, журнал боһоруттар этэ, онно биһигини аахтарар этэ. Онон бары билиин даҕаны бу биһи бииргэ төрөөбүттэр бары хаһыаты олох неделя көтүппэккэ ылабыт. Онон Оттуур этибит, үлэлэтэр буоллаҕа дии. Сүөһүлээхпит, сылгылардаахпыт, онон куруук аҕабыт иннитэ кэнитигэр түһэн мирэттэ көмөлөһөр этибит. Оннуттан син биир туох диэн баар буолуохтаах убаастабыл улахан дьоҥҥо. Миин абырыам бырааттарым, иин үбүлэһэн иин мин тылбын иин истэллэр, үбүлэһэллэр. Онон Аҕабыт биир иитиитин туга. Аһа уонна аҕа эттэ даҕаныттан бүтэһиктээх буолуохтаах. Ыал амарах ийэтэ Матрена Кирилловна Граф Биэрэгэр алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлиир. Кини Кэбээйи оройуонун Мукучу бөһүөлэгэр оҕо сааһа оскуолатааҕы кэмнэрэ ааспыттара. Кини биэс бииргэ төрөөбүттэн улаханнара. Дьоллоох Дьокуускай куоракка билсибиппит. Биһиниттэн билэр чугас дьоннорбут бисиһинэ бүттэр. Чугас дьонум диэн мин саамай барсар дьүөгэм Лена биһиннэрбитэ. Мин оччолорго гра биэрэгэ үлэлии сылдьыбытым. Онон туох куоракка дьоннордоохпун. Ийэлээх оччолорго куоракка олорбуттара. Ол иһин өрөбүллэрбэр наар куоракка киирэммин сынньанан тахсар этим. Ол сынньана сылдьаммын бу Байбалы көрсүбүт. Бастаан көрөн баран Матренаны көрөн баран аҕа биириттэн кырыһыбыт кыыһа диэммин бэрэ бэйэбэр чугас ылыммытым. Оннуттан сэмэй уже идэлээх үлэлии сылдьар кыыс этэ, учуутал. Хардарыттан күрэхпит үбүлэһэниттэн бу холбоһон олоробут. Саха биир кырыйба уол турар диэн көрбүтүм. Эдэр, эдэрчи уол хатыҥыр баҕайы туох баҕайы этэ. Эдэр баҕайы уол этэ. Мин оттон ол бириэмэ ити армияттан кэлэммин онно диэн ол улахан баары ылбытым. Хаста операция ааспытым. Оннуттан дьүдьэйэн ыран ырган туох уол этэ. Стройный уол этэ. Икки биһыллаахха көрсүбүппүт бэйэбэбитин Дьокуускай дьоллоох куоракка. Онтон эһиилигэр 2002 сыллаахха холбоһубут диэммит сөбүлэһэммит ыал буолбуппут. 2002 сыллаахха оруобуна олунньу 14 күнүгэр тапталлаахтар күннэри иккиэн ЗАГСаланаммыт Павловскай нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥаласка свадьбалаабыппыт. Мочу үлэтинэн бу Графский берег Дэриэбинэҕэ учууталын үлэлиир. Мин буоллаҕына заочно үөрэнэ сылдьаммын манна Графский берегкэ туох лицей баар. Билин техникум буолан турар. Онно үлэ миэхэ биэрбиттэрэ, үлэ көстүүтэ. Онно үлэлии киирбиппэр миэхэ хос биэрбиттэрэ. Онно олорбуппут уопсайга оҕолору кытта, студеннары кытта. Студеннар аллара биһи үөһэ этээскэ Иккис этээскэ эдэр ыаллар буоламмыт онно олорбуппут. Онно бастаан Онно мастер-воспитателлэр, учуталлар, ийэм бары онно үөһэ эйэ-дэмнээхтик бары сэсэттээх олорбуппут. Бастакы оҕобут, иккис оҕобут, үһүс оҕобут барыта уопсай уопсайга уопсайга төрөөбүттэр. Эйэ-дэмнээхтик биир маннык кырачаан баа хоско бары симинньэ олорбуппут. Ону биһи онно дьиэбэ этибит. Кырачаан хос иһин диэн. Эдэр буоламмыт буолуо. Оннук ханаммат этибит. 2008 сыллаахха дьиэ туттан Оконешниковтар Граф биэрэгиттэн Аппааныга көһөн кэлэллэр. Нам сирин сөбүлээн Эҥсиэли хочотугар олохсуйарга сананаллар. Нэһилиэк администрацията үрдүк көмөлөспүтэ, сир биэрбитэ биһиэхэ. Уонна оттон дьиэ туттарга эмиэ программа киллэрэннэр киирсэммит бу дьиэ туттан 2008 сыллаахтан манна олохсуйдубут. Дьиэбит баар, үлэбит баар, оҕолорбут эмиэ ханна да барыахтарын, көһүөхтэрин баҕарбаттар, уже оскуола, детсад барыта. Онно манна күүскэ общественный үлэҕэ үлэлии сылдьабыт. Манна дьэ уже барытын биһини билэр. Онон атыһырга барар уже туох хоох, былаан хоох. Дэриэбинэлэр олох чугас-чугастыылар дьэ. Ол иһин киһи ханна баар кэлэр барар, ханна санаатаххын даҕаны сразу корка да киириэххин сөп буоллаҕа дии. Ол иһин Намы наһаа сөбүлээтим. Дьоно, игин айылҕата, игин олох миэхэ хадары сөп курдук. Оконешниковтар Хатыҥ Арыы нэһилиэгин биир саамай көхтөөх ыала. Ханнык да тэрээһинтэн, общественнай үлэттэн туора турбаттар. Павел Николаевич Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Нөөрүктээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин сэбиэтин депутата, нэһилиэк аҕаларын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Нам улууһугар воин общественнай түмсүү салайааччыта. Былырыыҥҥыттан түмсүү тэриммиппит. Местная общественная организация ветеранов боевых действий Намского улуса «Воин» диэн ааттаммыппыт. Онуттан уолса мунньаҕынан председателинэн уолаттар миин талбыттара. А так военкомат даанынан бу Нам улууһугар төрдөнчөттөн тахха уолаттар бааллар эбит. Хоту Кавказка хусбалаабыт уолаттар. Онуттан түмсэммит, ити түмэммит үлэ ыыта сылдьабыт. Эһилгиттэн оттон былааҥҥа лааҕыр арыйаары гынабыт. Патриотическай. Онуттан Нам улуус администрациятын кытта кэпсэтиини ыыта сылдьыбыппыт. Онуттан кыалларынан өйүөх буолбуттара. Ааспыт сайын Матрена Кирилловна бырайыак көмүскээн биригээдэ тэрийэн үлэлэппит. Кыргыттары иискэ, оҕуруот үлэтигэр, астыырга үөрэппит, ыалдьыттары ыҥыран иистэнэргэ, торт буһарарга, кыыс сэбэрэтин хайдах көрүнэргэ маастар-кылаас ыыттарбыт. Өлүөнэ эбэ боротуокатын ыраастаабыттар, сир астаабыттар, кылгас үтүө сайыннарын олус туһалаахтык атаарбыттар. Хаһааҥҥы өттүттэн отпуска ыламмыт манна дьиэбитин оҥостобут, кыра кэтэх хаһаайыстыба тэринэбит, ол курдук хибинньэ, куурусса иитэбит уонна тоҕуруотунан күүскэ дьарыктанабыт кэргэним. Оттон оҕуруот арааһа сибэкки манна оттон арааһын эмиэ үүннэрэр уонна хортуоска олордобут. Кыыс куол биригээдэтэ мин кыргыттарым элбэх буоланнар бу сосед кыргыттара игин бары мунньустаммыт, бары биир проект оҥорбуппут. Эдэр бу сайыны үчүгэйдик тэрээһиннээхтик, туһалаахтык атаарыахха диэн. Армияттан кэлэн баран Павел Саха государственнай университетыгар кэтэхтэн үөрэнэн историк идэтин ылар. Онон кини инники олоҕо, үлэтэ оскуоланы кытта ситимнэнэр. Билигин Хатыҥ Арыы орто оскуолатын дириэктэри хаһаайыстыбаннай чааска солбуйааччыта. Үөрэх кыһатын иһинэн үлэлиир Ылдьаа ыччаттара диэн түмсүү биир күн аармыйаҕа диэн бырайыагы көмүскээн олоххо киллэрбитэ төрдүс сылыгар барбыт. Бу биһи оскуолабытыгар 2012 сылтан Один день в армии диэн проект үлэлии турар. Онно улаҕана үөрэх кэнтэн хас хас сыл аайы хайыыбыт. Оскуоламыстан бэһис класстан 15 иэри эр дьонноро, ол это уолаттар, онно эр дьон учууталлара, эр дьон учууталлар, армия хосбулаах учууталлар кэлэн мустан сбор оҥоробут. Ата армия тугун барат олоҕун билэбит. Осойунан Ол курдук устаахтары үөрэтэбит, пожарно-прикладной туохха дьарыктанабыт, химзащита, строевой, курдук тохторго. Армияҕа ти билбэт этим ти устаахтары, элбэх устаахтары билбэт этим. Эти строевой инненere караульный иннене олох билбэт этим. Оттон бу сылдьар буоламмын уже билэр буолбутум. Химзащита инен хайдахтаннарын, пожарный туох эмиэ хайдахтаннарын, узеллары баайаргын үөрэнэхпит. Уол оҕо буоларын быһыытынан эр киһи воспитаниетыгар наадыйар. Улахан аҕа убай муннук көмөтө наада, сүбэтэ наада курдук. Онуттан Син биир устун ыал аҕата да буоларыгар, студенныы барарыгар даҕаны син биир бэлэмнээх буоларыгар, сүбэ-ама ыларыгар бу проект күүскэ көмөлөһөр дии саныыбын. Уолаттар олоҕу салҕааннар, удьуору ууһатар иэстээхтэр. Кыргыттар кэргэҥҥэ тахсаннар, кэнчээри тэнитэр чиэстээхтэр. Оконешниковтар элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүт буоланнар, туох баар үлэҕэ эрдэттэн бэлэмнээх этилэр. Кинилэри иккиэннэрин туохтан да толлон турбат хорсун санаалаах дьон диэн этиэххэ сөп. Аҥардас билиҥҥи үйэҕэ биэс оҕолонорго киһи эрэ барыта санаммат. Матрёналаах Павелы оҕолоро ийээ, аҕаа диэн уу сахалыы эйэҕэстик ыҥыраллар. Бастакы оҕо төрөөбүтэ, иккис оҕо төрөөбүтэ улаханнык хайаабатахпыт. Оччо былаан иһин диэн кэпсэтии суох этэ. Хардара уол уолу баҕарар этибит, мин да баҕарар этим, кэргэним да хардара уолланыахха диэн. Ону барыта хардара кыыс табыллан испитэ. Онтон олох иһин биир уол бачча кэлэн баран наследник баар буолуохтаах диэммит эккирэтэн эккирэтэн бэсиһинэн уол табыллан Биһин дьоллоох. Ийэ быһыытынан түөрт кыстаах буоламмын, ис, ас, дьиэ ис-тас үлэтин бартын сыһара хатыын. Оҕуруот аһын, сибэкки үүннэриитин иин олох сылы быһа көтүппэккэбин олох үүннэрэ турабын. Улахан кыыс майгыта көрсүү, сэмэй, үөрэҕэр Үөрэҕэр кыһанар, уонна уруһуйдуурун сөбүлүүр. Уонна Иллэҥ иллэҥ бириэмэ буолла да наар уруһуйдаабытынан Улахан эдьиий буолан, улахан оҕо буолан балтыларын төмөҕөр даҕаны, үлэлэтэр даҕаны дьаһайан оттон иккис биһи ханна эрэ бардахпына бу эдьиийбит барытын дьаһайар. Онон балтыларыгар туох быраатыгар ийэ курдук эмиэ улахан эдьиий. Иккис кыыспыт олох эмэй. Оннуттан туох уруһуйдуур, уруһуйдуур, эмиэ балтыларын, быраатын көрө сылдьар. Дьэ уопсайынан бэйэ-бэйэлэрин маннык хайыыллар, көмөлөсүһэллэр аҕай. Оҕолорбун хаалларан бардахпына ити икки кыргыттарым олох ийэ курдуктар. Бэйэлэрэ оҕолорун көрөллөр, эмтииллэр, аһатан, астаан биэрэллэр, таҥнараллар, таҥастарын сууйаллар. Чэ алта кыыс. Алта кыыс оттон папа ото киниттэн туох диэххэ сөбүй та кыһынар аҕай эмиэ ынырык көмөлөһөн хайыыр барытыгар кыттыга атыыр ас астыырга дьиэ Самое главное щитым эти. Маамата бэйэтин оттон ыҥырыытаах кэлэн көмөлөһө сатыыр. Уонна оттон элбэх подругалардаах шахматтыыр, үҥкүүлүүр, онон дьарыга элбэх. Оскуолаттан особенно математика сильный. Уонна оттон дьарыга элбэх буолан киһи аһылайан аайы кэлэр. Уонна туох да буоллар иһин биир маны дьиэтигэр эбээнээн үлэтин толорор. Төрдүс кыыспыт Капитолина. Капитолина это эбээтин аатын үһүгэ сылдьар. Кини буоллаҕына оттон эмиэ кыра кыыс буолан мааны бөҕө, атаахпыт, киэргэнэрин сөбүлүүр олох. Күн аайы атын платье кэтиэн сөп. Күҥҥэ иккитэ үстэ уларыттыан сөп. Оннуттан туох Куруук эйэҕэс баҕайы, тугу эрэ маннык ылан биэрдэххэ эн кэлэн һыллаа да һыллаа буолар. Мурун диэти уолбут онтон эдьиийдэрбит да атаахтатабыт. Уола көстө аҕабытыттан. Мин оттон боба хатыыбын. Арый наһаа маннык эмириэллэр томоруйалларын ол да буоллар туоран аа атытык иитэ бэйэбэр чугас илдьэ хатыыбын. Туох буоллун, күрэхтэһии буоллун илдьэ сатыыбын, баанньыкка сылдьабыт, кыра да буоллар паарга киирэн миигин кытта тэҥҥэ сылдьар уонна Манна Ити уже икки бэйэбин кытта сааһыттан уже оннук сылдьыбыта. Уопсай баанньыкка. Ханна эрэ барар иһин буоллахпына массыынабар иһин олордоммун илдьэ сатыырдьабын. Уонна биһи бу дьонум мин дьонум өттүттэн бары сылгыһыттар. Кыра быраатым ат сүүрдэр боруодаттары. Ону ат сүүрүтэрин иккиэн бу уолбун илдьэ сылдьабын. Саас, сайын, күһүн наар ат сүүрүтүөр дьэ. Көтүппэккэ, олох биир да күнү көтүппэккэ олох манна айманан-сайманан бараллар. Атаарабыт дьону. Иһин бир ыалга кыра кэһии да баар буолааччы этэ бастаан особенно бастаан сылларга бастакы сылларга дьэ ким характера тугу дьонно көстөр. Онтон Онтон буллартан арый иһин бу оҕолоно хайаан хаһан ылта кыыс хайа дьэ бэйэбитин өйсөһөбүт. Миигин оттон как туох баһылык буоларым быһыытынан кэргэним уоннаттан оҕолорум даҕаны төлөлөөн кэллэхпинэ хайыыллар улаханнык айдаарбаттар истэллэр остуолу аҕа чай куппутунан ас бэлэмнээбитинэн барабыт бэлэмнииллэр Оннуттан мин бэйэм өттүбүттэн эмиэ оттон аҕа баһылык буоларым быһыытынан дьиэ кэргэммэр бу кыргыттарбын кэргэммин илдьэбин аҕалабын кыах баарынан көмөлөһөбүн уонна бу кыһыммыт тыйыс кыһын буолан бу таһырдьа благоустройствоны киллэрбиппит кыргыттардаах буоларым быһыытынан оттон доруобуйаларын уонна харыстыыбын Сымнаҕас киһиэхэ барытыгар ону аан бастаан көрбүтүм. Самое главное оҕолорун наһаа таптыыр, бүөбэйдиир, ханнык да аҕа ону таптыыра, бүөбэйдиирэ мин билбэппин. Миинэ ордук оҕолорун көрөр. Биир тылга турунар, эппитин толоро сатыыр. Билин да толорбот буоллаҕына, кэнники ол бириэмэтин көрөн толорон олох бигэр эр киһи курдук биир тыллаах. Хаамай тутаах дьиэ иһигэр кылааһа дьиэ атмосферата барыта ийэбититтэн тутулуктаах. Киниттэн хаамай активнай позицията онон арык дьоҕурдаах, сэмэй. Диэххэ онно асчытынан даҕаны, иистэнинэн даҕаны, оҕуруотчутунан. Онуттан бу миэхэ бу биэс оҕону бэлэхтээбитигэр биир хаамыттан махталым ол буоллаа дии. Толлубакка билиҥҥи бириэмэ биэс оҕону төрөтөн атахтара бу иитэ сылдьарбыттан. Онуттан ийэбит ханна эрэ баран хааллаайым манна да сүтэрии буолар олох тулаайах оҕо курдук буолабыт. Уонна биир ханна эрэ киһи бэйэбэтэ үөрэнэн хаалар эбит. Ахтыһабыт аҕай. Ханна сылдьаһан, хаска кэлэҕин диэн онно туох буолабыт. Биир да чаас уолбаппыт. Хоторо Бары биһиккен атта бары активная позициялаах буоламмыт общественный үлэ үлэлэрбит ынырык элбэхтэр. Онон киэһэ бары үчүгэй баата мустаммыт күннээҕи былааннарбытын, туох буолбутун барыта ырытыһан хаамыттан дьиэ кэргэммитигэр киэһэ мустааһын. Мин хатаабатахпын Мотя ыйан кэрдэн биэрэр. Мин эмиэ Мотя ыарахан боппуруостарга эмиэ сүбэлээн-амалаан биэрэбин. Ятах буолар главное наар. Дьоллоох дьиэ кэргэн мин санаабарыттан дьиэ кэргэн буола да дьиэлээх буолуохтаах, дьиэ кэргэн элбэх буолуохтаах, оҕолордоох элбэх. Онута доруобуйа буолла. Доруобуйа чэгиэн буолуохтаахтар дии саныыбын. Онута барыта уонна киһиттэн тутулуктаах. Ийэ быһыытынан мин дьоллоохпун дии саныыбын. Оҕолорум этэҥҥэ доруобай буолан бэйэлэрин атахтарыгар туруналлара эбитэ олор өссө дьоллоох буолуом этэ. Ардыгар биһиги аттыбытыгар герой баарын, эйигин кытта биир салгынынан тыынарын, эйигин кытта бииргэ үлэлиирин өйдөөн көрбөт да буолуохтаахпыт. Бааллар эбээт биһиги ортобутугар билиҥҥи кэм геройдара сэрии уотун ортотунан ааспыт дьиҥнээх эр дьон, биһиги үйэбит бастыҥнара.